Bonsoir mes amis, aujourd'hui c'est la couleur d'huile mélangée avec le médium et aujourd'hui c'est la nature morte comme on dessine une pomme, une bouteille, quelque chose comme ça qui sont des objets de la maison, des objets naturels. Voilà. Aujourd'hui c'est la pomme, on va faire une pomme avec l'éclairage là. On a ramené, c'est pas du toile, c'est du bois. C'est du bois, celui-là c'est du bois. On va faire maintenant un mélange du médium. C'est la meilleure, c'est la meilleure. Le médium, tu peux faire avec une cuillère et du café. Voilà. Moi j'ai mélangé avec des clairs, les couleurs qui sont claires, pas foncées. Parce que le médium, ça sèche tout de suite. On va utiliser le numéro 1,2. C'est des pinceaux numéro 1,2 ou bien 1 sur 2. C'est des numéros, pas des numéros comme 15, 12, voilà. Parce qu'il était trop bas ici. Mon pinceau sur le médium. Le pinceau sur le médium. Voilà. On a utilisé plusieurs couleurs comme le jaune, comme ici. Le jaune, c'est le plus important pour les couleurs mortes. Voilà. La couleur morte, c'est pour la peinture morte. C'est morte, on utilise le jaune comme celui-là. Parce qu'elle va on utilise la pomme. On a préparé ça. On fait ça. Cercle. Voilà, comme celui-là. On utilise ça. Sur une feuille blanche ou une toile blanche, j'utilise moi sur le bois, parce que le bois c'est bien pour la couleur. Voilà, le bois c'est bien pour la couleur. Merci Ossed Jamel. Voilà. On va colorer tout.
y a des gens qui font le rouge ici. Quand il y a de la lumière ici, quand la lumière elle va être comme celle-là, on met la lumière, on regarde la lumière. Ici.
cela. Quand la lumière tombe sur quelque chose, un objet, il donne le noir ici. On va utiliser quelques bronzes. Il y a là-bas une glace. Autre lumière ici. Voilà la base de lumière. Quand il y a ici le blanc, tu trouves le blanc ici. Ça veut dire la lumière elle tombe à la face. C'est la face de la lumière. Voilà. Mais qu'elle tombe, quand la lumière tombe jusqu'à comme ça, il y a ici la lumière ici sur la face de l'autre côté. Il y a une ici. On va utiliser le clair un peu ici. Une petite porte ici. Voilà, c'est le numéro 4. Numéro 4. Il y a une petite lumière comme ça. Ici, on trouve la lumière, elle donne ça, c'est la lumière. Maintenant, on va montrer quelque chose d'autre. On utilise toujours le bronze, le marron, il y a des gens qui font le noir, mais moi je n'aime pas que ça soit le noir.
parents, pour les élèves, ils me demandent pour faire cours avec ça. Il y a des artistes qui ne connaissent pas donc, le système de la couleur qu'elle tombe sur la lumière, comment fonctionne. Moi, juste pour montrer, on va faire ça. On va faire ça aussi. Ça fonctionne comme ça, on fonctionne avec ça. C'est la lumière. On sait aussi la lumière aussi. Parce qu'on dirait un tour. On peut faire le blanc directement, et après on mélange. Ça, c'est juste pour montrer comment utiliser le noir. Juste un trait parce que il y a donc ici ça donne le noir un petit comme la ligne. Il devient comme la ligne. Mais quand il y a de la couleur ici, on utilise comme ça. Voilà, c'est une base d'une couleur très intéressante. Jamais on a posé sur parce qu'il donne la trace de
noir. Il tombe quelque chose comme ça, une lumière, elle continue. Bien. Et faire avec le médium, hein. Je vais faire avec le médium. J'utilise un pinceau trop propre.
la lumière trop forte. Ça s'appelle quand il y a une lumière trop forte. Trop forte. La lumière, elle était devenue maintenant trop forte. On utilise cette technique. Mélanger directement avec le médium. Le jaune mélangé avec le médium. Parce qu'il geste chaque fois la qualité de cette voilà.